Dami ni debata na sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga razay ati-ati do pikiran mula. Di bagasan Kristus Jesus. Amen. Tangyo kamuma berita na uli di minggu tasadaron minggu pasapuluhan dung Trinitatis. Siya sada Musa bidu 32. Mamukasan ayat 22 satu ayat 72. Takas ma tanyo kamu. Dungi hehe maibana bornginay ipangarahom majorma na duway do naposona buru-buru na duway doot anak na sa pulusaday laho manaripari hatariparag jabok. Jadi dito yun ma nasida patariparhod di batang aiki di pataripar ma nasa na di ibanay. Jadi ma wala si Jacob. Jadi Roma sada halak masiranggut do ibana rodi buah siang hari. Alay dung di ida dang liak tugduk sa si Jacob disoro masuit na. Jadi ngedul masuit di si Jacobi di bahin pasirangguton na si day. Dungi inaibana ma. Palua au ay nung buah siang hari. Alay nina si Jacob. Dakku palua ho da jolo di pasu-pasu ho au. Dungi nina bawai mamad do ibana. Ise do guardo. Si Jacob do nina. Jadi nina bawai ma. Dang be si Jacob do hono guardo. Si Israel nama. Ay dialohoro di bata do jolma. Jala monang do. Dungi manukum masih Jacob jalanin na. Wah pabuah magwar. Alay nina iba nama. Buasa matung suku-suku nomu guarku. Dungi di pasu-pasu ibadah di sini. Jadi di basi Jacob magwar ni pasiranggutan ni Peniel. Ay nunga takas wida apala buhi di debata. Jala malua terdikip. Dungi di nasional puanai Peniel bicar mamata niari di ibana. Hape nikatek ka ibana di baiso ina. Alani ido baiso di pangakala Israel. Urat dul-dul. Rasi-rasa luai. Ala di soro padumuan ni suit ni si Jacobi. Ima sahatna. Ruas dituatan na dihahulungan di bagas sa Kristus Jesus ulaw na argado. Hormat manang ido din ganda. Molo da radi. Adong rohalaw pa din katon. Patupa pardamion manang pasahoran yak kanamar hamaranggi. Ala mungkin adong masa lalu nabuy mabasi na pasaurani. Sana patubuhat siniroha. Di bang lang masipakulingan. Na di ba mungkin dang rotulaw niya na si David. Ala na kapo sinihata. Manang dia mana masay. Alay ulaw nargadi. Ulaw na hormat. Jala ido din gana. Molo-olo. Adong na paling ganto. Ulaw nido na dipatuduhon ni si Jacob. Maradopon hahana si Esau. Siya sihol ni Rohana di Borkat. Niojar siya iyas ni Rohana. Ro ibada idapoton. Madapoton ni patupa pardamian ikut dinggad doa aku. Ay sada bapa lo kami. Jala lau tu si dakoran siya kadirion na. Alay ibaga sa tangiang ibada. Parjulo di bana makatay do di bata. Martangiang ibada. Marhua alam mabay na dinggan iko pangido dugugo sa Tuhan. Asa di pargugui jala mulak na sila musi. Song si sada ama na marhamarang di jala si sada haporsaw na sila. Masobba tu di bata. Jala sotong lupa ditrupukol arjani ulaon na pinatupan si Jacob ima
Daktanga kosong manang tangan rumah di bana. Rumah dapat tol hakan. Pangatusun di bana sumarlapatan hamurakon. Dan marlapatan artakon dia saya dia huomo mulusiga doa tu aku. Molo somar sipak kulingan au song do lapatan ni sulit. Ido bahel ipajuli bana makana pusuna. Iana konna ibu do artana. Ipatujulu jala disuruh makatai paboto. Jala jusuk di bana adong biar ni rohani bana maraduk pun hana ini. Ipasaha maritak kana pusuna. Dungi tading may bana bisa inganan. Alanido na ning dohonon na itik kilaw patu papat dami at dang buy holakat. Di hala Israel adok di hala nako. Ahadwi molo nang nako na sida tu bagas coro manang nang patu papat subaw tu di bata. Iko jolo parjulu do idapot todongan na hea sakit. Iko jolo parjulu di dapot to hea akadongan na keluarga na hea di bahay muruk. Manang gabi markatsi dulu marhuay ba na madapot minta maaf jala daksay hola minta maaf ikon itadari na olo nani hacitan nai minta maaf ikon didok deh dungi ditiup si majujuna itu hasomalan naudi di hal Israel jidang bui hola kata saya sama dusak kusongki ala tradisi ni halaki molo naing nakok molo nang bongok na sila tubaga coro ikut jolo parjulu do idapoton akka jolo ma na hea dia citi ibada dumpe di maapot dumpe di pasu-pasu ibada baru ibada nak putusin itu na sual di rohado si cakko alani borak do lau patu papat dami adi pola do nak ibada tinggal di beri babatangai marhua ibadah sih saya nilai secara psikologi borak ni siak kacor bona alai di sima ibadah itik di si ibadah ibaga saturpuk tadi pabotor Roma sahalak masiranggut doho ibadah ahado inakam ahado odolan ni hata masiranggut ibaga saturpuk ima parsitutugon ni si jakko lau mardami lau pajupak marsiraulan marsiuman doahana itu nggak dibagas ikut dibagasin sih pas sirang buton di ibadah masih alai adung biar di ibadah di sima ibadah di pas sirang buton naik makata ibadah tu di ibadah bohado tarulau na udah odi itu banyak nih pas sirang buton pas itu tuh di ibadah ikut didongani jalan di pasu-pasu di bata ibadah ido sodang di buhi di bata ido pasu-pasu na ido mabadi bana boy pajupang dokahan salinai arta ido do geleng dai nomor 2 nih alai komula kam si saya dah hapus siau tu di bata iko si saya dapat sobau kami son anak ko di damang iko rak masih holongan do kami ido pasirang buton di ibena ido bahi di bagasan terpuki di pasu-pasu di bata iba dakola di pasu-pasu gabi lohot sodang dibuhi di bata sodang dibuhi di bata ido mabahi di bana jong-jong di julo ni ahanay dungi lumabok pakilala di hanay majak ko di ibana tayo do garuk minggu hita na saya macalo pasu-pasu siya di bata na pinasaan ni padala dung minggu di pasu-pasu jala di sodak ko Tuhan di mata mabuhina face to face deh buhi tu buhi tapi ipa sodak ko di mata buasa ala buhi ko buhi kita jong-jong makamonak ko patiur kon parnguludo akadama sa di bagasa guluta marite sodang di mata itu bani na maguwarni parjupangan ni finil puasa ainunga takaswida apala buhi di mata jala malua tondiku Jepang marahi di badan dari baru jami tahatua na di nito hatta Jesus di matus 5 ayat warwi martua ma na yas roha ay daw na sida do buhi ni di mata ido nanay idota hobar tutobe ni mingkuta sa deron nung atakas huida buhi ni di mata jalan molo daki di bagas terpuko pekat si Jakob. Ado naneng dokonon na. Ala di soro
pardumuan ni Zaid ni si Jacob. Ano na lolo na. Pabotohon, dang jadi si Jacob mga saw gugup. Dang jadi ibadah mga saw botohon. Dang jadi mana mga saw pikiran artana si dadongan na alaya ikorap lo di bata. Ala songolido di parbudar kon siya namang na. Jala ido manorusi ng tuhita ruas dia gabivi. Esok pola ya ia jadi amang tabi kita. Lau pa jong garijo. Dangau pola dia jadi alaya ngai imudari lokot. Mari te mudar di Kristusi do padidio di. Ido dong borkat kita manang tu dia vi. Perbuini ido. Gabe aha ikut tapa jong bagaco. Buasa suatu lupa hita sia namang tapi hita. Sia no pung tapi hita. Nunga si sada hapor siyaw do ata Jesus Kristus. Turpukon no aing magkatay matuhita. Dang terbay suadong digalupita na berkeluarga ma. Na marhamarang di. Manang pedito nga di ubiya. Buy lumasa do. Gaya bilang mardumo. Mungkin ala ni hartawari sambay. Mungkin ala ni hata na pasal po manang papusiyo. Mungkin manang dia magwardi. Iba na kan gaya bibuy hita ng marsipakulingan. Marbuso. Marsandig. Ay kadang jorbut na marhamarang di marsandig. Dang rotuadat. Tapi kurak mga lang jagalian. Ikon ulosan. Ikon pasahato tupak. Tapi dang boy pacupang ala niya ka. Mungkin adong masalero. Turpukom manunggu dihito. Iko marsirang. Iko marsitutu hita. Parsitutu taaka. Parjulu do ikorro hita tutuhat. Ipargugu hita lau mangulaw ni. Ang busyak ka sa lamaw ta dang mungkin. Hala guguy ba na? Alay mulut apa? Ang idu gugu sa tukata di parguguy hita lau mangulaw na dingga dui isodakul iba na buhina. So na tajalo ganuk minggui. Buy ma mula dinggan pasaurat. Dia memek kesuring mahita. Buasa tayo mahita tabo na itik ijabu. Marbela hita titik SD. Tuabang tati bototta. Kan warna nauli dui. Nasububi ulahata. Alay lubi umarga siya di buhay mo sa tapatuba. Dung markeluarga bihita. Dung balga bihita. Dung marianak ko bihita. So tungadong na sumarsipak ko dingan. Hapalabu. Tangyang parbu ni tangyang natatuat. Na mabait kita buhay gabi songodon. Ikon mulak kita. Dia maargana morma bihita. Alay lang marsipak kulingan. So kung si Jacobi. Umarga iba na ahado, parjuptangan iba na dohahan na ilo, iba gasi. Dungi ikorak martangi yak kami, sisada parsobaw kami sa di bata. Hidong bahin di ujung na. Alas songolido, pasirangguton, pasitutuan ni si Jacob, mangiluhot tu di bata. Ipatuluhot di bata mabuhina, laos ido mabahin, subuang. Ala, hanguluan na binuan di debatado. Sakat tu nasida ng tu keluarga songolima. Ay nunga takas tu hata Jesus martangi yang ujui. Kaya ngolo na di semani marhua iba na martangi yang mangilugugulo. Lau marhua bapatu bapardami at tuhita. Sa hirapat tujulo prototype na pinatupan ni Jesus do. Turpukan di. Lau marhua peluahon, lau padinggatun, asa mula musing ngulita dinggan tu di bata. Torsonon tamay, ala nunga di patu-patu kata, tatorso bimay dito nga di keluarga. Sa halinay, molo tajalo, sondang dibuhi ni di bata. Dungi gabi mangulo hita di juluna, markiti anak na Jesus Kristus. Torsonon tamay, lamangulo ma dito nga di keluarga, di parsauran, nang dakatongan di uria, molo tungadong akan orang marsatusan, turpukom ma, ikuboy ita marsi berengan, dungi mekel supit kita, na duminggan, marsi jalanan, dungi borkat kita rak midung, sidung ma, persoalan, saham ma, dami nito kata tu kita.
Amin. Martangiang maita. Ani di bata jahuba di homa puji-pujian do hasangafok kusobaw rohanami didingkan di basam. Nang pasahat to kami hatam. Di pasunguluk hodo inauli ni pardamian. Na ikon maula di rohanami bin. Jala nga parjuri di patupaho. Marhiti naroho patupa pardamian tungulu nami. Di bagasan anak mu Yesus Kristus. Hidup baik na gabi mangulu kami. Jala ganupari do, isodang kokobuhim asa, sodang di bay ngulumi, sodang di boimi, mabay kami. Lamangulu, jala hanguluan na jalo kami siyako, torsonon namin bay, diak kaparsaura si ganupari. Las rohaniak kanabar keluarga, las rohaniak kanamar kamarangi, las rohaniak kadisada punguan, ala hatamon, mangula, jala marparbue di bagasan ngulula sida. Pos rohanami. Lam masih tugu-tuguan, masih beta-betaan, akan nama keluarga, akan nama kamarangi, lau mabuji, marsoba, pasanga poko, uhut, rotu bagas coromi, lau marnida bohimi, asalam mangulu hamisaluhna. Amin.